yatimunge muda baatil gotuga keun nuhaggun keun dinga lavafani emme boreti faafage terega e bami hun qiyamat duga sa'ire kunu min araka galifan illa libeni e kudinna e kudinga mudalaki amanat e rakka terwan jehe nahi kurevigemba bodatifaafata. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. Ade yatimun naki kobato ade yatimun naki tutto kudin emihunge baligu umra hame forum ge kuriga bappa niyay fawa kudin ade yatimunge terega nuhimene mamma niyay fawa kudinne ama ekani mamma tuppuliruga niyay bes yatima kanwe yatima kam iwani kuda iruga baligu umra hame forum ge kuriga bappa niyay fati be kudin ade yatimunge mudale vakamga wanama e mudalan hiyogutuga badahatta ekudin baligu umra hame forajjo maddade ekudin hiyo visnen den e mudale rakkatir ko belehettumaki ekudinge wali weringe macca belehettunge tenin macca men Allah subhanahu wa ta'ala warabodan amru ko rawafa kam ade yatimunge muda baatil gotuga keun nuhaggun keun dinga lavafani emme boreti faafage terega Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an ga wahi ko rawafe innal ladhina ya'kuluna amwal yatama dhulma innama ya'kuluna fi butunihim nara ama kashawarun niyawer gotuga yatimunge muda kamihun emihunge bandan hama kacharun alani alifane yafaga bayan korawani wa sayaslawna sa'ira e bamihun qiyamat duga sa'ire kunu min araka galifan illa libeni yatimunge muda nu haggun kemga aniyawer kamege engin bidani kudinge haggen yaki e kudinge bele hettun terenge amanaten yaki e kudinna e kudinge mudalaki amanat e rakka terwan jehe yatimunna meduga ihanitiko kanta korweta madum ves mujtama'un fene e kudinge mudalen huriya e muda no haggum beenu kora waqtaki madum ves aduye waqtake ennam ves me birweti wanje kame yatim kujje balahatan jefa komme miyake kudinge mudala meduga waraboda samal wanje rakka terwanje du'a ke Allah subhanahu wa ta'ala almen emmennaki yatimunge mudala rakka terwa yatimunna meduga oga terwa ihsan terwa bayakam galevun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.